Aw, tini khoroksa takhok borokni kubui hamjangmani kothoma borok anu share khaikeba tini ang norok no sai khana rwano haike norok khakhayo swrwngmung rwmanano norok paya samno naitongni video no tai chachakhe like subscribe share comment khai redi. Aw o takhok hamjangmani 5 bosor wngkha phiaba bo 5 bosor wngpro puila phasal wngpro bo borok apro class 8 o pori tongo borikha class 8 o sala class 9 o hingke sala bono hamjagui tongmani phiaba sala sarai bono sala khai belai no hamjagui tongo bori no hingke o bori bo saimani thangka salsake o sala hamjagmani no haike o sala bini dolong no bo saka o bori no hamjagui tongmani phiaba bini dolong bo bono help khaike bini dolong bo bono haike bini dolong bono o bori no saka bini dol hamjagui tongmani khoborok haike o bori bo gosirwka bobo saimani thangka hingkeba bobo sala no kisi kisa chajagui tongmaba haike borok phunna borok malaikha haike borok bobo malailaikhা haike borok saljake borikhe 8 pass wngui 9 o kakha salakhe 9 pass wngui 10 o kakha haike borok kaham kheno pori tonglaikha bobo malaio jora jora borokni hamjangmani aswka hamjangmung wngui thanglaikhা borok kebo hachali thangui malailiya borok kwni kwni no aswkhe borok hamjaklaikha haike borok salsake borok malaimani bui saimani bini ma babu sono serika bwrwini bini ama babu sono haike o bwrwi bini ma babu bai bo hunjaka onek no hunjaka bobo bujaka haike borok malailiya borok school o simi no ma malaio borok koma haike free ke ma malailiya haipono o bwrwi bai jela borok tongui malaya borok sajan nuge khono borok aswke kobor hai thango borokni hamjangma o bwrwi bo bahai jela bo bahai borok aswke kebo hachal khe tongui malailiya borok bwrwi khe tuition poriwoba bwrwi tuition porima nei thangphono se jela bai malaina thango tuition porina nei thangka khe jela bai malaina thango obo haike mang borok tonglaikha haike salsake bwrwi pekmel wngkha haike borok tongmani rok tongmani jamani rok o bwrwi bini ma babu sono share khairwka borok manjagui thangka haike yang salakhe aforoke gosiliya mane borok bwrwi bai tongo hinui o jela accept khailiya bobai kaijaknani gosiliya aforoke o bwrwi onek no dukhu kosto manjakha onek no tekto manjakha haike o bwrwi bini bwsano khibi borok hoka bo tonliya bono pusiliya aphoroni simi hingkangkhe o bwrwi no bobo pori liliya bono samung rok khairari no tonkha haike yang jela hingkangkhe 10 pass wngui 11 o kakha bo kaham khono pori thangka phiaba jela salsake bobo o bwrwi no hamjangmani salsake bo nugui rwkha bono aphorokhe no o bwrwi o jela no nugui o bwrwi kha nangui kapha aswkhe no o bwrwi kapha o jela aphorokhe bo nisi no nukphono nugia swkhe thangka. Aw paithago jotono no hambai khakhaio norok swrwngmung rok mankha na o video no naiwi haike norok chajakhe like subscribe share comment khai redi.